Haya, mnyamaza tafadhali. Itangani ndetenge family ya umuntu no nkonyoro umwana usirete igoro. Pole. Se family. Nyagitali yenywe to muroiro yinachite. Karayitega iga akaba receive akaba maiga. Munasi ulio nkonyo mukonya anyore umwana no munasi yokonyira abange bakonyora abanaga gotali no munasi moyia no munasi oberere gachinga kichinyinge procedure nero reko bwatu kero monta asirire especially ese circumstance bine chicha oyo nkonyoro umwana asirete niwe tomo bero rusi gugaiga oiruru ogembo etoko ganya torole investigation egokoru n'abantu ba DCI n'abanyagitali ekiombengere gukora kempidiyo yetene tabanyagitali abonse tonyare kumanya inki kiagerete munno lyakasiri obuguma bwaye n'omwana negentege konsana nga igoro nona ngonjo kanana ngokwana nga muntu tabweneti abugolie obolite mitinyi kianda aikinyagitali akoreki asire lakini ya happen ngoba denga abantu kaiga mopoe tikatonyore report the family tonyoe pole nywete munyagitali otenenete nyagitali no muntu oyo otenenete konyoro omwana bonse bakire kolika statement yogembo enkuboli emo clinician yororole ni charge baroire bandu bagendere kurwaliwo esbono wezinya kweba nyagitali yeye ekine kurwe level ya yere ebene nake na turanyale okora delivery ya service nyingi. I think there is procurement igendret na ketigere tiga abantu baro baenge baro seti batageta bakanu mochengo yegwensi no elre nikakana lakini nkoerole torora abantu barwali ugai and at any given time if there is a problem there is a problem, make sure immediate intervention before no emotareka KTRH kwere nerega ugembo nerega kinyenye nerega nebwata abantu bari experience go let us handle it abantu into pole aso kumusiria muswatu ikorugitai and the family but confidence ngaki obo sense bwa rengo litangani borovo na abokei naende onye tingbo okiapi lazima ambo kole pi amafueli haya alibosongo abana bayingoburu emia ebayingo kwa 50 bonse abantu abane bango that nyakweba baligi omonasi all in charge igoro ya maternity na ande ntonyore case kendo montachiche esenge ncho olibona mayati chimba cha musoi torwe wose abantu mayende kurwali mu wanje boy nali tutanyola na ande case kende ikikiabe no borosana lakini tobaye pole igonte to directing make sure baletira umunyagitali onde arabwaterera mpako yokorire investigation yae kando neyo ndagete mo baba tulifu mpake kese ikele nechinyagitali chinde chionse cheito chonse chirae gusi ndagete mbole abantu baito ngaki to baba tulifu kiwe ikile nyagitali nywe to munyagitali awante ebinga ekero mongno yaigete bakanyoranga onyalire emitando mbarangire tipaka ambulance kerenchera mongno yakanyara kurara you go tell your family so nara bako gitai nyacheki pole will also see the family to buy pole it's beyond us it's one abantu bamagina gaiga
sing'encho nondega enyomba enja atigarete encha So in the morning, you take my